On the 11th of November 2021, His Royal Majesty King Tackie Teiko Tsuru II and the Lady Mayor Elizabeth Naa Kwatsoe Sackey and some of the chiefs paid a visit to Accra Metropolitan. During this visit, a lot of discussions were made. His Royal Majesty King Tackie Teiko Tsuru and the Lady Mayor planted a tree to signify unity between them. Osɔfo Johnny Lartey Pepra, oyiwaladɔŋŋ. Yoo, bɛ he ni eshɛ, esa akɛ hiɛnɔbii ni naa ekpe shi yɛ biɛ, majie amɛ kpo matsɔɔ. Kɛ majie shi lɛ, efeɔ mi miishɛɛ akɛ shi be mli ni wɔbata shi nɛɛ, bɛ assembly yɛ in session. Hewɔ ni esa ni mikɛ woo aha mɔ ni woo sa, dani ebaaha mi gbɛ ko nɔ ni matsu lɛ. Maŋma wiemɔ he maha wɔ Honourable Presiding Member, ni ji Honourable Alfred Adjei, lɛ ji Presiding Member kɛha Accra Metropolitan Assembly. Kɛkɛ kɛji official lɛ gbele naa ni ewie ni eha mi hegbɛ, kɛkɛ mɛi hu ni shwɛ ni esa ni majie amɛ kpo matsɔɔ, kɛkɛ mijie amɛ kpo mitsɔɔ, kɛkɛ wɔtsa wɔnitsumɔ. Thank you, Mr. MC. His Royal Majesty, Ga Maŋtsɛ, Niimɛi kɛ Naamɛi, the First Lady Mayor of Accra, my honorable presiding members, technocrats, staff of AMA, the media, invited guests, ladies and gentlemen, miiba nyɛ fɛɛ dɛŋ omanye. Ŋmɛnɛ ji gbi wulu kɛha wɔ fɛɛ. Ŋmɛnɛ is an emergency meeting. I just want to remind mɔ fɛɛ mɔ akɛ shi ofainɛ assembly meeting wɔyɔɔ. On behalf of the Accra Metropolitan Assembly, we welcome wɔ maŋtsɛ ni kwɛɔ Ga maŋ fɛɛ nɔ kɛba AMA. Ŋmɛnɛ ji gbi wulu kɛha wɔ fɛɛ. It's a special meeting akɛ shi wɔna wɔ Ga Maŋtsɛ ni ŋmɛnɛ e-visit Accra Metropolitan Assembly. Once again, wɔ welcome bo. It's well to note akɛ shi yɛ be ko ni eho lɛ, the President of the Fourth Republic of Ghana, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, as the law demands, e-nominate mayor koni the second legal assembly members a-vote kɛha lɛ. Lɛɛlɛŋ, on the 7th of October, yɛ AMA, wɔ assembly members fɛɛ, lɛɛlɛŋ, wɔ fɛɛ wɔgbee fee ekome. Lɛɛlɛŋ, wɔha wɔ lady mayor, first mayor, akɛ shi 100%. Nyɛhaa wɔtswa wɔdɛŋ kɛha wɔ. On that note, Mr. MC, gbɛ ka shi akɛ shi esa ni wɔje wɔnitsumɔ shishi. Nyɛyiwaladɔŋŋ, tswa ni omanye aba. Yoo. Bɛ Honourable Presiding Member, eyiwaladɔŋŋ. Beni His Royal Majesty, ekɛ enane wo shia mli pɛ, ni the First Lady Mayor of the City of Accra, after over 120 years of the establishment of the Accra Metropolitan Assembly, the Lady Mayor, Honourable Naa Kwatsoe Tawia Sackey, e-receive lɛ. Ni e-receive lɛ pɛ, ekɛ lɛ kɔ ŋwɛi fioo, nɔ ni amɛfo amɛhe, ejaakɛ kusum ko yɛ ni esa ni atsu. No mli obonu fo, ni the High Priest of the Ga State, ni ji Naa Wulɔmɔ, emɔ dãatɔ enyɔ, ni efɔse dãa eshwie shi. Etsɔɔ akɛ shi, bɛ omanye kpakpa ebi eha Accra Metropolitan Assembly lɛ, eyiwaladɔŋŋ. Eji no lɛ hu lɛ, ni wɔbote shia nɛɛ mli lɛ hu lɛ, wɔkɛ sɔlemɔ eje shishi. Ni ji Pentecost osɔfo kpanaa, ni ebi Nuŋtsɔ jɔɔmɔ kɛ dromɔ kɛha wɔnifeemɔ nii nɛɛ. Presiding member eha mi hegbɛ, koni agbɛnɛ majie mɛi fioo kpo. Ni ji hiɛnaanɔbii ni amɛkɛ wɔ ebakpe yɛ nɛkɛ tsu nɛɛ mli nɛɛ. Kɛji maje shishi yɛ maŋbii anɔ, aloo ebi akɛ shi maje shishi yɛ hiɛ wulu nɛɛ, kɛkɛ mitsɛ nta, kɛkɛ mɛi fioo ni shwɛ mli lɛ, kɛkɛ wo ni sa bɛŋkɛ ha. Kɛji mikwɛ mibɛku tuuntu lɛ, bɛ nyɛna the chief scribe, ni ji the Metro Coordinating Director for Accra Metropolitan Assembly, egbɛi Mister Ben Ama. Benjamin Nii Ayikwei Ama. Ekɛɛ esa ni mati jɛmɛ mli jogbaŋŋ. Eshɛ. Ebɛku tuuntu lɛ hu lɛ, Akumaji lɛ fɛɛ tsɛ, ni ji Nii Ayikai the fourth. Nii the third, Nii Ayikai the third. Ekɛɛ kɛ mikɔ kɛjɛ sɛɛ kɛba. Yoo. Bɛ Otublohum lɛ fɛɛ tsɛ. Be ko ni eho lɛ, ebamɔ traditional council lɛ mli jogbaŋŋ. Aahu, Nuŋtsɔ efee wɔ dromɔ nɛɛ. Egbɛi ji Nii Dodu Nsaki the second. Akɛɛ former appointee, former appointee. Sorry. Yoo. Kɛtsa lɛ nɔ lɛ, bɔ nɔ mli tɔŋŋ. Bɛ lɛ assembly member, honorable assembly member, yɛ shia wulu nɛɛ mli. Lɛ nɔŋŋ hu ji maŋtsɛ kɛha Abola. Lɛ nɔŋŋ hu ji Ga fɛɛ atofotsɛ, ni ji senior adviser to His Royal Majesty the Ga Maŋtsɛ. Egbɛi ji Nii Ahene Nunoo. Kɛkɛ ema sɛɛ tuuntu lɛ, bɛ presiding member, kɛ otee parliament, abaatsɛ lɛ Right Honourable, ejaakɛ lɛ preside over the House of the Accra Metropolitan Assembly. Egbɛi ji Honourable Alfred Adjei. Enɔ hu ji assembly member kɛha Avenor kpokpaa. Kɛkɛ kɛji wɔkwɛ shwuɔ wulu lɛ ninejurɔ, bɛ nyɛnɔ, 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 assembly members lɛ kɛ lɛ shwã. Ejaakɛ amɛkɛɛ amɛ, jeee lɛ ni eshi amɛ, amɛfee nɔ ni afeko eko dã. Amɛwo mayor yoo klɛŋklɛŋ mɔ. Kɛjɛ be ni afee AMA over 120 years lɛ, kɛ aŋma ŋmɛ shi lɛ, akɛɛ first female mayor of the city of Accra. Lɛ nɔŋŋ hu be ko ni ewo lɛ, eye three-term MP kɛha Okaikwei North kpokpaa nɔ. Lɛ nɔŋŋ hu the former deputy regional minister kɛha Greater Accra. Kɛji assembly members baawo amɛhe nɔ, ni wɔkɛwo aha wɔmaŋ lɛ. Honourable Elizabeth Kwatsoe Sackey, the mayor of the city of Accra. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Yoo. Bɛ ekomɛi yɛ ni kɛ atsɛ assembly members lɛ pɛ teɔ shi. Shi bɛ ekomɛi lɛ yɛ, dani abaatsi ta, bɛ maŋbii lɛ fɛɛ baawo amɛhe nɔ. Kɛji ashɛ be lɛ, mawo nyɛ toi nɔ. Mɔ ni batsi eta nɛɛ, kwɛ naa mi gbekɛ fioo kɛ naa fufɔ sa. Kwɛ ŋshɛko. Shi be ni abote mli pɛ, ni naa ewulɔmɔ, ewaje mi. Ewɔ bɛ, wajemɔ ni ekɛwaje mi lɛ baaha mi gbɛnaa ni manyɛ mikɛtsi gbɛ nɛɛ ta. Ejaakɛ wɔsɔle jogbaŋŋ, ni wɔgbɔ deŋme, ni wɔfɔ, ni wɔtsɛ Nuŋtsɔ, ni ekɛdro wɔ yakatswaa. No mli lɛ Ga etɔtɔ, kɛ ata yitso lɛ, anaaa yitso. Akɛɛ mɛnɛ ni loo jeee mɛnɛ ni, mɛnɛ ni loo jeee mɛnɛ ni. Shi ŋmɛnɛ kɛ mitsɛ ni mitsi ta, nyɛbaahere mi nɔ boni. Ni tsɔɔ akɛ shi wɔna naa, tɔtɔmɔ ko bɛ he ko dɔŋŋ. Ga fɛɛ tsɛ eta shi. Nɔ fɛɛ nɔ ni sa ni atsu lɛ, atsu. Ni dromɔ naa, Wɔyɛ wɔ Ga Maŋtsɛ. Ladies and gentlemen, shall we with honor rise as I introduce to you the overlord of the Ga State, the Ga Maŋtsɛ, Abiasuma, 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 the king of the Ga State, King Tackie Teiko Tsuru the second. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Maŋbii ayiwaladɔŋŋ, kɛ akwashɔŋ fɛɛ ni na ekpe shi yɛ biɛ nɛɛ. Hewɔ bɛ kɛ matsɛ nɔ lɛ hu lɛ, wɔnyiɛ wɔ Asere Tsɔnɔ Maŋtsɛ, ni ji Nii Kwao Donkor klɛŋklɛŋ mɔ. Ni ji enyɔ, Nii Kwao Donkor, ni ji enyɔ nɔ. Eji no lɛ hu lɛ, wɔnyiɛ the High Priest of the Ga State, ni ji wulɔmɔ nukpa. Egbɛi ji Nai Wulɔmɔ Numo Akwaa Mensah. Enɔ tsamɔ nɔ, bɛ Sakumɔ fɛɛ wulɔmɔ. Lɛ hu lɛ bɛ senior ji lɛ, senior waa mli senior. Ni ji Sakumɔ wulɔmɔ, Numo Ogbaami. Wɔ he ni ashɛ, bɛ efee mi mliflimɔ lɛ, wiemɔ, jeee wiemɔ kɛlɛ ni ŋɔɔ. Shi wiemɔ, emli ŋɔɔmɔ ji nɔ ni haa ni eŋɔɔ. Wɔ he ni ashɛ, miyeee be kwraa, mafɔ nine matsɛ wɔ Lady Mayor, ni ji Honourable Elizabeth Naa Kwatsoe Sackey, koni eha wɔ welcome address. Matsake wiemɔ mli fioo kɛbote Blɔfo wiemɔ mli, ejaakɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ ji miishɛɛ gbi. Ni taakɛ bɔ ni wɔ fɛɛ wɔle lɛ, wɔna hiɛnamɔ babaoo yɛ wɔteŋ. Ni misumɔɔ ni bɔ ni ajie amɛ kpo atsɔɔ, masaa matswa nɔ ekoŋŋ fitsofitso. Shi mɛi fɛɛ kwraa ni yɔɔ biɛ nɛɛ, akɛni miba nyɛdɛŋ omanye hewɔ, mihere nyɛhiɛmɛi hu akɛ nyɛba, nyɛtsu nɔ. It is not out of place if I describe today as the most happiest moment of my entire life. This is particularly obvious when I consider it as a history of a First Lady Mayor who has gotten the highest honor to play a host to the most elegant, fabulous, and glorified King of Ga State, of which I am a proud native. More importantly, this joyous moment is upon the recognition that the Ga State has taken back its glory and splendor at the installation of my king and the king of all Gas, King Tackie Teiko Tsuru II, who is also present here today to pay his first royal visit to the Accra Metropolitan Assembly with hosts of his traditional chiefs, queen mothers, Wulɔmɛi, and Asafoatsɛmɛi. His Royal Majesty, Niimɛi and Naamɛi, miiha nyɛ omanye ekoŋŋ. Honorable Presiding Member, I wish to indicate that the arrival of His Royal Majesty symbolizes the renaissance of the great Ga State traditional. In the same vein, my appointment as the First Lady Mayor of the Accra Metropolitan Assembly by His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo reinforces the political emancipation of the people of Ga and of Accra, and his accolade, the champion. Your Royal Majesty, your installation and my appointment with God's divine interplay position our assembly, which is the original of the grammar of all assemblies, on the platform of newly found traditional and cultural, political and socio-economic paradigm, sorry, paradigm, and hope whose light shall soon shine over the shadows or darkness of underdevelopment. Honorable Presiding Member, please permit me to share a few words about His Royal Majesty. He is a very brilliant and intelligent person, a very creative man, a bold and fearless person, an excellent team player, very disciplined person, very affordable and a mobilizer. Above all, he is a God-fearing and very developed-oriented person. Honorable PM, with these qualities, there's no doubt that the king is going to be a very reliable source of counsel for me and the entire assembly to tap into, to shape and drive the developmental agenda of the assembly for the good of its people, especially in the current difficult financial moment of the assembly. Your Royal Majesty, I quite vividly remember our interaction immediately you ascended the throne about your priorities program you mentioned. Education development, job creation, infrastructural development, security and social protection, art and culture, and preservation of cultural artifacts and good governance as your priorities. Honorable members of this august House, I believe you will all support me to assure His Royal Majesty that these priorities automatically become the Assembly's priority as well, because there is strength in unity. United we stand, divided we fall. A house divided against itself cannot stand. This stage reinforces the need for the Assembly to join hands tightly with you in the planning, mobilization, advocacy, and lobbying at every level of government to secure the needed support for the good people of the country or of Accra. On this first occasion of your royal visit to the Assembly, I, on behalf of the presiding member, the honorable members of this august House, the staff, and on my own behalf, wish to seek your permission, or wish to seek your permit with a standing ovation to welcome His Royal Majesty with a standing ovation. To welcome His Royal Majesty King Tackie Teiko Tsuru II. To welcome His Royal Majesty King Tackie Teiko Tsuru II, the King of the Ga State, to the Accra Metropolitan Assembly, to place you in very high gears towards the fight for development for your subjects. I have selected few of the ongoing developmental projects within the metropolis for your site visitation and briefings. I hope they will accord you the needed start-up information for serious take-off. Once again, Your Royal Majesty, Niimɛi and Naamɛi, you are most welcome, and we wish you a happy royal visitation, and God bless you on your royal throne. Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo, wɔmiiba wala wɔha bo, nyɛyiwaladɔŋŋ. Queen Elizabeth, AMA manyɛ oyiwaladɔŋŋ. Akɛ ona tsi. Yoo. The J nɔ lɛ hu lɛ, the Director of Communication kɛha GUTA, ni ji Joseph Paddy, lɛ hu eyɛ wɔsatia, ani kɛ wɔ lɛ ko. Agbɛnɛ hu lɛ, ana bɔ mi akɛ shi College of Information Science and Technology. Amɛwebii lɛ yɛ biɛ nɛɛ, in the person of Doctor Nii Dodu Ankrah. Oyiwaladɔŋŋ. Kɛkɛ Abraham D. Yate, lɛ hu eyɛ wɔsatia. Oyiwaladɔŋŋ. Okay, efɔŋ ni kɛjɛ sɛɛ. Agbɛnɛ lɛ hu lɛ, ni ji Sotoo Maŋtsɛ. Sotoo Maŋtsɛ, ni ji Nii Osabu Akwei, eyɛ wɔsatia. Nyɛgbea dɛ nyɛma lɛ. Yoo. Yoo, be ni eshɛ. Be eshɛ. Wɔbɛlɛtsɛ lɛ yɛ wɔsatia, ni ekpaa bɛlɛ ha His Royal Majesty, oyiwaladɔŋŋ, obi eba. Ekɛɛ Nii Lante Opunka Planche, lɛ hu eyɛ nii amli. Eshɛ, maŋbii ayiwaladɔŋŋ. Enɛ eshɛ, be wɔbaafee toi. Nɔ hewɔ ni wɔna ebakpe shi yɛ biɛ nɛɛ, ni Assembly has been in special session to hear from His Royal Majesty, the King of the Ga State, Abiasuma King Tackie Teiko Tsuru. Ladies and gentlemen, shall we put our hands together as we welcome the royal presentation from His Royal Majesty King Tackie Teiko Tsuru. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, niimɛi kɛ naamɛi ni amɛkpe shi yɛ biɛ nɛɛ. Abiasuma! Abiasuma! Boni oo! Boni oo! Nuu yɛ tsɛ. Nɛkɛ kɛtɛ yafa. Agoo, niimɛi kɛ naamɛi tsɛ. Miitsɔ hegbɛ nɛɛ nɔ kɛmiifla nyɛ fɛɛ, nyɛtswaa dɛŋ nyɛhaa nyɛhe. Misɛɛ nɛɛ nɔ ni His Excellency the President, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, kɛ ehewɔtsɛ, kɛ Honourable Henry Quartey, batu wɔnyɛ awo nɛɛ, ni ji Honourable Elizabeth Naa Kwatsoe Sackey, kɛ MMDCEs ni ba, gbɛi ni ka nɔ ji gbɛi lɛ ni awo lɛ akɛ mayor kɛha wɔ Ga kramɔ. Nyɛtswaa dɛŋ nyɛhaa lɛ. Ni amɛba, sane akpa ni wɔmaŋ nɔ nɔ mli, ni wɔmaŋ wiemɔ nɔ aduatsɔ, ni wɔtswa wɔfai shi akɛ shi wɔkɛ yelikɛbuamɔ apia amɛnitsumɔ akpa. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, wɔ biɛ nɛɛ ba, wɔba ni wɔbakwɛ AMA lɛ kɛ Assembly lɛ shikamɔ, koni fioo ni wɔ hu wɔbaanyɛ ni wɔkɛfata nɔ ni nyɛtsuɔ yɛ biɛ nɛɛ he lɛ, ni shinamɔ kpakpa aje shishi yɛ wɔteŋ, ni wɔnyiɛmɔ aye emuu. Amralo fɛɛ amralo ni abaawo ni ebakura maŋ, bɔɔ mɔdɛŋ ni ekwɛ falefalefeemɔ ni ekɛ nakai nɔ atsu nii klɛŋklɛŋ yɛ Ga kpokpaa lɛ anɔ. Ni mile akɛ shi Assembly lɛ miibɔ ehe mɔdɛŋ waa yɛ nɛkɛ gbɛfaŋ, koni asaa maŋ ni maŋ mli atse. Shi moŋ wɔna akɛ shi nɛkɛ rubber ni blɔfo kɛɛ plastic waste nɛɛ ji nɔ ko ni bianɛ tɔŋŋ nɛɛ efee ma. Eyɛ wɔ gutter lɛ amli, eyɛ wɔ street anɔ. Ŋshɔ jianaa fɛɛ ni yɔɔ Ga fɛɛ, rubber eyi jɛi obɔ. Ni tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, kɛ wɔbɔ mɔdɛŋ ni wɔkɛ civil society, wɔkɛ NGOs, wɔkɛ Regional Coordinating Council kɛ Assembly ata shi, ni wɔkwɛ, ni wɔto nɛkɛ rubber nɛɛ gbɛjianɔ. In fact, mibaaa rubber pɛ sane wiemɔ, shi moŋ hu lɛ, mina akɛ shi wɔ Ga oblantai lɛ fɛɛ, bianɛ tɔŋŋ nɛɛ nitsumɔ kwraa ko bɛ wɔ akutsei amli ni atsu. Wɔ eyafee nibii basaa feemɔ, eko kwraa po lɛ, ebɛ hiŋmɛi nɔ. Nyɛnaa eko yɛ social media kɛ nii nɛɛ fɛɛ. Assembly lɛ, MMDAs fɛɛ, esa ni nyɛle akɛ shi nyɛbaaa bɛ kramɔ kɛha amralo lɛ pɛ. Shi maŋbii lɛ wɔnyɛyɔɔ, ni amɛhiɛ ka nyɛnɔ jogbaŋŋ. Wɔnyɛ kɛ wɔ baatsa yaa ni wɔkwɛ, wɔbɔle kutu ni wɔkpe, ni wɔto gbɛjianɔ srɔtoi kɛha oblantai nɛɛ. Eko ni wɔ maŋtsɛmɛi wɔkpaa he, ni wɔkɛɛ wɔmiito he ajina ji the Ga Youth Forum. Ga Youth Forum nɛɛ under nakai offices lɛ, wɔbaakwɛ ni wɔto oblantai ni yɔɔ Ga fɛɛ agbɛjianɔ ekoŋŋ. Wɔkwɛ amɛ skul gbɛjianɔ, wɔkwɛ amɛ wolo gbɛjianɔ, wɔkwɛ amɛnininaa nitsumɔ gbɛjianɔ, koni ekabala akɛ shi amɛnifeemɔ yaafee hiɛshishwiemɔ kɛha maŋ kɛ Ga maŋbii. Mifaikpamɔ ji, wɔ mayor, ni ji the first female mayor, yoo ni amralo ko ehala lɛ ni ato lɛ nɛkɛ gbɛnaa nɛɛ. Fɛɛ hi naakpa, shi moŋ nɔ ni he hiaa ji enitsumɔ akpa ni eba ni ekɛ nyɛ abatsu. Wɔji etsɛmɛi, wɔbaanyɛ wɔwo lɛ ŋaa akɛ shi eba ehe shi eha nyɛ fɛɛ, ni ekɛ nyɛ fɛɛ afee enyɛmimɛi kɛ ebii, ni esumɔ nyɛ yɛ etsui mli, ni ekɛ nyɛ atsu nii yɛ toiŋjɔlɛ mli, ni ekɛ woo ni sa aha nyɛ, koni nyɛ hu nyɛkɛha lɛ. Mile akɛ shi eshitamɔ nɛɛ baafo jogbaŋŋ, ejaakɛ shi Yehowa Zebaot Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ ni eto nɛkɛ lumɔ nɛɛ. Nyɛtswaa dɛŋ nyɛhaa lɛ. 1851, aje shishi ni ato Town Council yɛ Ga nɛɛ gbɛjianɔ. Ni afee ordinance kwraa, shi 1861 pɛ ni a repeal, ni ji awo atsɛ afɔ. Shi 1940 lɛ, ni a establish Amanomi, the Accra City Council. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ no ji assembly ni wɔ fɛɛ wɔye mli nii, ni wɔ fɛɛ wɔna nii yɛ mli, ni wɔ fɛɛ wɔtsu nii yɛ mli. Shi nɔ krɛdɛɛ ni ka shi ni akɛto nɛkɛ council nɛɛ ji maŋtsɛmɛi ahi gbɛ ni assembly nɛɛ enitsumɔ mli, ni amɛnifeemɔ kɛ amɛyaa kɛbaa fɛɛ afee oti yɛ mli. Amɛjwɛŋmɔ kɛ amɛnilee. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, wɔna eko, shi nyɛhaa ni efee pɔtɛɛ eha nyɛ, ni nyɛkɛ wɔ atsa yaa, kɛha wɔ ekomefeemɔ, kɛha wɔnibii apaa he, kɛ wɔha wɔ ajinatoo he, kɛha wɔ asuitoo he, koni assembly lɛ kɛ Ga-Dangme lɛ fɛɛ anyɛ ni aya nɔ. Akɛ mɔ kɛ mɔ woɔ nɔ ni eyaa ŋwɛi. Tswa omanye aba. Eshɛ. Jaasefoi ayiwaladɔŋŋ, manyɛmɛi ayiwaladɔŋŋ, wulɔmɛi ayiwaladɔŋŋ, maŋtsɛmɛi ayiwaladɔŋŋ, assembly members ayiwaladɔŋŋ, directors ayiwaladɔŋŋ, kɛ akurashin fɛɛ ni na ekpe shi yɛ wɔsatia. Bɛ he ni eshɛ, wɔ Nii Ga, ni ji His Royal Majesty King Tackie Teiko Tsuru II, efɛɛ gbɛ amɛ. Ni wɔ ni ewie pɛ, bɛ nɔ fɛɛ nɔ eta. Nɔ ni eshwɛ bianɛ pɛ ji, wɔbaatsɛ wɔ Honourable Presiding Member, koni ekɛ shidaa abapia wɔ Nii Ga ewiemɔ sɛɛ, kɛkɛ enaagbee wɔkɛ sɔlemɔ eshwie sɛɛ, kɛkɛ wɔwo. Wɔ mafɔ ni matsɛ Honourable Alfred Adjei, Presiding Member of the Accra Metropolitan Assembly. Miida bo shi, Mister MC. Klɛŋklɛŋ wɔkɛ shidaa baaha wɔ Mawu mɔ ni bɔ ŋwɛi kɛ shikpɔŋ, akɛ shi ni aje kpɛ tsɛ lɛ wɔ, wɔnɛ ebakpe shi yɛ biɛ nɛɛ, nɔ ni sa wɔtsɔ, shidaa fɛɛ wɔkɛha Ataa Naa Nyɔŋmɔ. Nɔ ni ji enyɔ, wɔkɛha His Royal Majesty Nii Teiko Tsuru II, ni ji Ga fɛɛ yitso, Nii Fe fɛɛ oyiwaladɔŋŋ. Wɔ Lady Mayor, atsɛ appellations pii. Ni on behalf of our assembly members fɛɛ, wɔkɛɛ wɔbaapia bo, koni nitsumɔ ni sa onyɛ otsu. Jɛmɛ nɔ wɔniimɛi kɛ wɔnaamɛi, mɔ fɛɛ mɔ ni enɛ ebakpe shi yɛ biɛ nɛɛ, wɔ media, wɔ corporate organizations, ni amɛ fɛɛ, amɛnɛ ebakpe shi yɛ biɛ nɛɛ, wɔda mɔ fɛɛ mɔ shi. Ni efee bianɛ, nitsumɔ yɛ ni wɔ fɛɛ wɔbaatsu. Kɛ Ghana baanyiɛ, jeee president pɛ, jeee wɔmaŋtsɛ pɛ, jeee presiding member pɛ, jeee ŋkometoo, wɔ fɛɛ wɔbaafee mɛni, wɔbaatsa molo ni Ga anyiɛ kɛha wɔ fɛɛ. Yɛ jɛmɛ nɔ regional minister, ewiemɔ ko ni eyɔɔ yɛ slogan mli ji, "I need you, you need me." Wɔ fɛɛ wɔkɛ wɔkɔŋ baawo Ga shi, ni Ga afee mɛni, afee fɛo kɛha wɔ. Yɛ jɛmɛ nɔ special announcement nɛɛ, kɛha COVID wɔfee arrangement lɛ hu. Mɛi ni wɔnɛ ebakpe shi yɛ biɛ nɛɛ, afee stand ko yɛ outside. Aloo kɛ COVID lɛ, ogbu ko eku ofainɛ, wɔfee arrangement yɛ biɛ koni onyɛ ogbu. Wɔda mɔ fɛɛ mɔ shi, wɔyɔɔ akɛ shi Ga baanyiɛ, ni ebaanyiɛ kɛha wɔ fɛɛ, wɔda mɔ fɛɛ mɔ shi, nyɛtswaa. Wɔ maŋtsɛ, ni ji Ga maŋtsɛ, ebaadu tso, an iconic tree planting in the old Kimbu Gardens. An iconic tree planting in the old Kimbu Garden. Kɛ otsɔɔ odɛŋ, obaanyɛ otsɔɔ odɛŋ. Maybe again, the name I wish you, then there will be an iconic representation. Dani ebaafã naa agbɛnɛ, ebaa inspect the other projects lɛ dani ebaaya. Ehewɔ dani hiimeji lɛ baatswa shi lɛ, but because the assembly is in session, the presiding member has to call for the adjournment of the meeting. His Royal Majesty King Tackie Teiko Tsuru II and the Lady Mayor Elizabeth Naa Kwatsoe Sackey paid a visit to some of the ongoing projects by the Accra Metropolitan. Fɛɛ kɛ shɔŋ nɛɛ kɛji nyɛna mi lɛ, belɛ wɔshi wɔnitsumɔhe ni wɔfee wɔyiŋ akɛ wɔbote maŋ mli ni wɔkwɛ nitsumɔ ni aje shishi akɛ atsu kɛ he ni nitsumɔ eshɛ. Enɛ hewɔ Ga Maŋtsɛ diɛŋtsɛ fi eha wɔ ni mikɛ lɛ kɛ Akwashɔŋ titri kɛ wulɔmɛi kɛ wɔyei kɛ manyɛmɛi kɛ asafoiatsɛmɛi wɔyi mli. Fɛɛ kɛ klɛŋklɛŋ wɔtee Salaha Market, ni ji Salaha jara mli, wɔkwɛ jɛi shikamɔ kɛ nibii srɔtoi ni afee yɛ jɛmɛ. Ni wɔtee, wɔtsui nyɔ wɔmli saŋŋ ejaakɛ nitsumɔ eba hiɛ. Shi lolo lɛ saŋŋ yɛ ni abaafee. Wɔshi jɛmɛ hu wɔtee Sempe School lɛ. Sempe School lɛ hu wɔtee wɔkwɛ. Wɔna wɔle akɛ shi mɛi ni kwɛɔ amɛwa ni ama school tsu lɛ, bianɛ nɔ ko hewɔ amɛkpasa shi fioo. Hewɔ no hu lɛ, esa ni eya nɔ, but eya nɔ fiofio. Wɔyɛ hiɛnɔkamɔ akɛ abaagbe naa akɛ Ni nɔ ni tsa nɔ wɔtee Habɔ, ni wɔyɔse akɛ jɛmɛ hu nitsumɔ yaa nɔ. Shi amɛkɛ naagba fioo fioo ni amɛna fɔ̃ wɔhiɛ, ni wɔha amɛnu shishi akɛ wɔbaakwɛ ni nakai nibii fɛɛ esa afo. Oo, wɔyɔse nibii bibii komɛi ni efee akɛ shi mɛi ni yɔɔ jɛi ni ji wolɛiatsɛmɛi kɛ nii lɛ, esa ni amɛ hu amɛye amɛbua. Ejaakɛ bei abɔ ni ogba mɛi ni tsuɔ nii naa, ni amɛya sɛɛ ni amɛba hiɛ, bɛ ogba nitsumɔ ni atsuɔ hu naa, ejaakɛ nitsumɔ nyɛɛɛ aye emuu. Bɔ ni afee ni amɛnyɛ amɛtsulɔ aya, bɔ ni afee ni mra nɛɛ nɔ nitsumɔ aba naagbee ni nyɛ hu nyɛna nyɛyatsu nii yɛ jɛi. Hewɔ nɛkɛ maje nibii nɛɛ fɛɛ wɔna wɔle. Wɔsaa wɔba Kaneshie Polyclinic, lɛ hu wɔbakwɛ nitsumɔ ni atsuɔ yɛ jɛmɛ. Wɔna akɛ shi nitsumɔ eyaa nɔ. Because atsake nibii babaoo hiɛ, ni naagba fioo ni yɔɔ mli hu amɛkɛfɔ̃ hiɛ. No hewɔ miha amɛna shi wɔ akɛ wɔkɛ maŋtsɛ, Ga Maŋtsɛ baawie he, bɔ ni afee ni wɔna nakai nibii fɛɛ naa ni wɔtsu. Fɛɛ mli akɛ, afee be shɔɔ nɛɛ nɔ ni wɔfo wɔhe ni wɔtee nɛɛ, mina akɛ nibii babaoo etee hiɛ. Ejaakɛ bianɛ Nyɔŋmɔ duromɔ naa, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo efee mi yoo klɛŋklɛŋ mɔ ni mi miikwɛ nɛkɛ AMA nɛɛ. Ni akɛni misumɔɔ ni miye ahiɛ ashwie shi, shi moŋ lɛ, mawaje amɛ akɛ nii fɛɛ kwraa amɛbaanyɛ amɛtsu. Hewɔ nɔ fɛɛ nɔ ni baafee gbɛtsii nii lɛ, yɛ Nyɔŋmɔ gbɛi mli lɛ, wɔbaahu, wɔbaateke nɔ. Nɔ ni pɛ ni mitaoɔ ni maŋbii ale akɛ shi, akɛ hani maŋ nɛɛ he ahia bo. Ejaakɛ maŋ nɛɛ bo diɛŋtsɛ onɔ. Ni kɛji maŋ he hia bo lɛ, bɛ ehe hia akɛ bo hu ojwɛŋ he leebi shwane kɛ gbɛkɛ. Yiŋtoo kome aloo gbɔmɔ kome, jwɛŋmɔ kome nyɛɛɛ ato ajina. Hewɔ kɛ mɛi fɛɛ kɛ amɛyitsei hɛlɛ ni akɛ yiŋtoo lɛ miiba, ewa ni nibii hiɔ. Hewɔ makpa maŋbii afai akɛ be ni owa ni nibii hiɛ, bɛ owa mi, bɛ mi hu miwa maŋ, ni maŋ ashwere, ni fɛɛ kwraa aya nɔ jogbaŋŋ. Hewɔ miida nyɛ fɛɛ shi, mɛi ni na hegbɛ ni amɛkɛ mi yi gbɛ ni wɔkwɛkwɛ nibii nɛɛ fɛɛ, titri nyɛ mɛi ni nyɛshaa mfoniri kɛ mɛi ni tswaa adafi lɛ fɛɛ, miiha nyɛ ayekoo yɛ nitsumɔ kpakpa ni nyɛtsu lɛ he. Mile akɛ ŋmɛnɛ efee naagbee, shi be fɛɛ be ni wɔfɔ nii ni wɔtsɛ nyɛ, nyɛbaaba nyɛbaye nyɛbua koni wɔnyɛ wɔtsu nitsumɔ. Nɔ ni miisumɔ ni maŋbii fɛɛ ale, ana ale akɛ shi esoro government ni esoro lumɔyeli, amɛtsaa kpaa ni ehaa maŋ yaa nɔ. Hewɔ kɛji otsu nɔ ko oha maŋ, ehe hiaa akɛ shi lumɔ hu ni yɔɔ maŋ mli lɛ, ofɔ nii ni otsɛ amɛ ni amɛ hu amɛbakwɛ. Kɛkɛ kɛ wɔye enyɔ ni ji maŋ hiɛnyiɛlɔ webii ni ji maŋ nɔkwɛlɔi kɛ maŋtsɛmɛi shara yɛ nifeemɔ mli lɛ, ehaa maŋ shwereɔ, ni maŋbii lɛ hu tsui nyɔɔ amɛmli. Ejaakɛ amɛna government ni kɛ maŋtsɛmɛi shara ni nitsumɔ aya nɔ jogbaŋŋ. My name is AJ Royal, reporting for Rivi News, Accra.